Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Нанҳәа 14, 1992 шықәса ақырҭуа ирбџьарла еиқәных иақәлеит Аԥсны. Ҳтәыла зехьынџьара имҩаԥысит агәаларшәаратә усмҩаԥгатәқәа. Аҟәатәи ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рзы имҩаԥган атренинг. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аӡбамҭала аекономикеи азини ринститут директорс далхуп азиндырразы аҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Фатима Камкиа. Нанҳәа 14 Аԥсны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәаларшәара иамшуп. 32 шықәса раԥхьа абри амш аҽны ақырҭуа ирбџьарла еиқәных Аԥсны иақәлеит. Зықьҩыла аԥсуаа рыҷкәынцәеи аиашьаратә жәларқәа рхаҭарнакцәеи рыжәҩа еибырҭеит ҳаԥсадгьыл рыхьчарц азы. Ҩаԥхьа Аԥсны ақәыҩуеит ааԥхьара шәнеибац. Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи рхы ахҭнырҵеит аиааира. Ҳәынҭқарра ахи аҵыхәеи иахьа лахьеиқәҵароуп. Иргәаладыршәоит агәымшәақәа, ашәҭқәа шьҭарҵоит аҳаҭгәынқәа рҿы. Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет архәҭақәа Аԥсны ианалала раԥхьаӡа дара ирҿагылеит Очамчыра араион Ахәари ақыҭан иҟаз атәыла аҩныҵҟатәи ар рполк аруаа. Аха амчқәа еиҟарамызт. Убри азоуп дара ԥынгылада Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳаблаҟынӡа изааиз. Ара иҟаз аидыслара анаҩс Аҟәаҟа амҩа иқәлеит ақәылаҩцәа. Иахьа, агәалашәара амш аҽны, Аԥсны анапхгара ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵани Владислав Арӡынба ихьӡ зху амемориалтә ҳаҭгәыни рҿы. Ажәабжь ҳзеиҭалҳәоит Фатима Гергиаԥҳа. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы шьыжьнаҵы ауаа аизара иалагеит, даҽазныкгьы иргәаладыршәарц 32 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа рҿаԥхьа ихырхәарц. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, аветеранцәа, ауаажәларра. Сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз, зтәыла хәыҷ шьала изкәабаз, иахьыҟоу хароуп, харацәоуп. Сахьнеилак исыцуп рыԥсы, рыԥсахара гәыӷроуп са сзы. Аԥсны иаӡынзыжьыз ауаа, сашьцәа наҟ сыблаԥса инхаз. 32 шықәса раԥхьа Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла хнацәнамырха уи ахьчаразы игылеит Аԥсны аҵеицәа реиԥш ҳаиашьаратә ҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәагьы. Аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь хлымӡаах заҳаз аҭынч уааԥсыра рцәа инҭаӡыӡеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ртәыла ахьчаразы қәкажьрак ҟамҵакәа ирымаз рабџьарқәа шьҭыхны аӷа иҿагылеит. Пансионат Ясыль, тогда базировалось наше подразделение. При освобождении Гагры, когда высаживались с бронетехники наших оппонентов, врагов, скажем, грузин, и при освобождении селения Шрома. И на въездах города Сухуми, где вот мост. Вот в этих операциях участвовал. То мы сами в таком огне находились в городе Цхинвал. Также нас обстреливали, также проливалась кровь, также умирали дети, женщины. А человек, который сам прошёл и сам видел своими глазами, его звать не надо. Зов души, скажем так, зов души, чтоб не оказались под ногами врага. Каждый человек заслуживает, чтоб в Республике Южная Осетия, что в Республике Абхазия мирной жизни, стабильности. Убри амш аҽны аԥсуа аҷкәынцәа иаадырԥшит аидгылара, агәымшәара. Насгьы, вот, аԥсадгьыл абзиабара рымҳәо, абзиабара иҟоу руаажәларгьы абри акы иацәымшәаӡакәа, рхы иамеигӡаӡакәа, напы шьашәала иуҳәозар, атанкқәа иргәыдланы иааныркылеит, абра ацҳа аҟаԥшь аҿы ижәдыруеит. Нас уи аамышьҭахь адырҩаҽны, адырхаҽны Нхыҵ ҳашьцәа Кавказаа иаҳзаауа иалагеит, иҳадгыло алагеит, уи иаҳагьы ҳгәы шьҭынахеит. Абри агәышьҭыхрагьы иҳауз, аидгыларагьы иҳамаз, аԥсадгьыл абзиабара иҳамаз, абри зегьы еидкыланы иуҳәозар, иахьатәи амш аҟынӡа абас аиааира ҳзаанагеит. Ҳәарада, анацәа рзы иуадаҩын ирыхшаз аибашьра рдәықәҵара, аха дара еилыркаауан рыда ԥсыхәа шыҟамыз, ирацәаҩӡоуп зыҵәҩаншьап зцәыӡыз. Анацәа ирҳәон рыхшара шырзаанымкылоз, аибашьра ишцоз, ргәы хьаауа ажәабжьқәа ишырзыԥшыз. Сыԥшәма дзалымҵӡацызт аҩны даан. Ахәыҷы дабаҟоу сҳәан, ахәыҷы иҽеилаҳәан ддәылҵны дцеит рҳәеит. Сеиханы, сеиҭасхынҳәны сцо. Ҿысҭуеит ихьӡ ҳәаны, Бесик, Бесик ҳәа ҿыҭуа амҩа сануп. Ихы дҩахеит иара, мама, бца, быршьуеит, иҳәеит. Ҳара, иҳәеит, уажәшьҭа ҳцоит наҟ, иҳәеит. Гәымсҭаҟа наҟ ҳцоит, иҳәеит. Схынҳәны сааит, иаасцоз. Иара дызбаанӡа акгьы сызымҳәаӡеит. Иара данызба, мама, иҳәеит, акгьы бсыламцәажәан, иҳәеит. Саҟәыҵӡом еибашьра ҳәа сеиҳәеит. Санидгыла, иаразнак ала идырит. Ашьҭахьы ауаа идызгаларц салагеит. Миқаи Џьумка иасҳәеит, абасгьы, абасгьы, уара бзиа ушибо удыруеит, сҳәеит, усызиацәажәа далҵааит. Ажәытәтәи еибашьраан иабдугьы иагра дҭадырхахьан, иагроу аригь дҭахоит, сҳәеит, уиацәажәа, сҳәеит. Нас иҳәеит, Бесик, акы уасҳәарц сҭахуп, иҳәеит. Аа, Џьумка, иуҭахи, иҳәеит. Акада зегьы-зегь суқәшаҳаҭуп, иҳәеит, иаауҳәо зегь ҟасҵоит, иҳәеит. Џьумка инапы дҩахан, диԥырҵны дцеит. Убыс ауп аибашьраан, уи даҳзаҟәыгаӡомызт, иара деибашьуан, иҩызцәа ахьцоз цон, урҭ иҟарҵоз иаргьы ҟаиҵон, иацын есқьынгьы, аха ашьҭахьы, аибашьраан ашьҭахьы дҭадырхеит иара. Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Аладатәи Ешыраҟа хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра неит. Абаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭқәа, ихырхәеит. Жәаҳәарада, нанҳәа 14 Аԥсны аҭоурых ацаха ҟаԥшьҵас иагәылго, хашҭра зқәым рыцхәуп. Аибашьцәа ирҳәон ирхыргаз ахҭысқәа ргәалашәара шырцәыуадаҩу. Аамҭа ахәрақәа рӷьоит рҳәоит, аха агәалашәарақәа шыҟац иаанхоит ҳәа азгәарҭон дара. Ҳабџьарлагь ҳаиқәшәамызт, аибашьра алагоит ҳәагьы ҳаҟаӡамызт, аха дасу илшоз ала, имаз ахәыҷала ҳаҿагылеит. Ҳашьцәа иҭахақәаз рацәахеит даараӡа. Амаалықь инаркны абырг иҟынӡа иҭамхаз даҟаӡам. Хашҭшьа зқәым аусқәа ҟалеит. Иахьа нас, анцәа иныс, аамҭа бзиа ҟалеит. Ашьа казҭәаз рыла, рымшала ҳаԥсы наҭаҳарцәит. Убри пату зықәҵатәу усуп, хамшҭшьа змоу усуп. Егьа аамҭа царгьы, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәара ақәлом. Дара иаҳзааргаз аҭынч ԥсҭазаара ҳара еихаҳауа иацаҳҵалароуп ҳәа азгәарҭон ауааԥсыра. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь агәҭа игылоу аибашьцәа рбаҟа амҵан иахьа ауаа рацәаҩӡан. Аибашьра аамҭа хьанҭеи аҭынчразы зхы иамеигӡази ргәаладыршәон еизаз. Абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит араион анапхгара, анацәа, аветеранцәа, аҿар. Анаҩс имҩаԥысит амитинг. Уи аиртит араион аркомиссар Замир Чкок. Иқәгылоз ирҳәон аамҭа ишацмыӡәӡәаауа 32 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар иаадырԥшыз агәымшәареи ачҳареи аидгылареи. Рыԥсы сакәыхшоуп сара, иахьа ҳАԥсны абри аиааира ҳақәиҭра ҳзаазгаз ҳаҷкәынцәа иахьа абраҟа иҳалагылам. Сааҭк, минуҭк аиааира агара азыҳәан зыԥсҭазаара иалҵыз рацәаҩуп. Рҿаԥхьа схырхәоит сара абраҟа иахьа иааины иҳадтәалоу анацәа, абарҭ рҩызцәа афырхацәа ҳзаазгаз. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, абарҭ рҩызцәа афырхацәа, абарҭ ирҿыԥсны, иахьа ҳаԥсуа ҵеицәа Урыстәыла специальная военная операциа ҳәа иҟоу, убра еидгыланы, еиҭах адунеи зегьы иддырбеит Кавказ ари ҩнаҭак шакәу. Абраҟа игылоу ахәыҷқәа шәахь схы нарханы исҳәарц исҭаху убри ауп. Шәыжәҩан цқьазааит, шәыԥсҭазаара лашазааит. Иахьатәи иҳамоу Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ҳзаазгаз рхы ақәырҵеит зқьҩыла ҳаҷкәынцәа. Иҟоуп ҭаацәацыԥхьаӡа ҩыџьа-ҩыџьа ахьҭахаз. Иахьа иҟоуп зышә рку, згәашә рку. Абарҭ афырхацәа, аиааира ҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡ кашәара ақәымзааит. Урҭ зааӡаз анацәа иахьа зыԥсҭазаара иалҵхьоу даара ирацәоуп. Иахьа иаанханы иҟоу, зиарҭа илоу, зшьапы изықәымгыло агәабзиара шәзеиӷьасшьоит. Нагӡара ақәзааит иахьа иҳамоу аиааира амш. Иҟалааит аидгылара, аиҩызара, аилибакаара, абзиабабара. Абри ауп изыхьчо ҳара ҳаԥсадгьыл. Иқәыҩлааит Аԥсынра ахәыҷы иччабжь. Аибашьра ишалагоз зныруаз ыҟан. Маҷ-маҷ акәзаргьы абџьар иаҵагылашаз аҽазыҟаҵарақәа ирҿын. Ақырҭуа игәра ргомызт. Аԥсуа гвардиа иалаз аԥсуаа рԥарцәа дыруаӡәкын Нури Багаҭелиа. Аибашьра актәи амш азы дышҭахазгьы, мгеимцарак иалагӡаны иааирԥшыз агәаӷьреи афырхаҵареи рзы ианашьоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа длыҿцәажәеит Нури Багаҭелиа иан. Зыхәрақәа иахьа уажәраанӡа имӷьац ан лыгәҭахәыцрақәа уажәтәи ҳанҵамҭаҿы. Нанҳәа мза 14 аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы итрагедиатә мшуп. Аҭынчра еиԥҟьеит абзарбзанқәа, авертолиотқәа рхысрақәа рыла. Усҟан аӡәк еиԥш еидгыланы Аԥсны аԥацәеи аԥҳацәеи агәымшәареи афырхаҵареи аадырԥшит. Урҭ бџьарда рыԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьаарҵәыра, ахырҵәара, зықьҩыла ауаа рыԥсҭазаара ԥызҽыз, рлахьынҵақәа ҿахызҵәаз аамҭаны ҳҭоурых аҿы наӡаӡа иаанхоит. Аибашьра раԥхьатәи амш Гагра иалҵыз Нури Багаҭелиа изы иҵыхәтәантәихеит. Нури аиҵбыратәи аклассқәа рҿы дантәаз инаркны зхы иақәиҭу ақәԥара далан. Ашкол далгаанӡа Аԥсны анҭыҵ ақалақь дуқәа рҿы имҩаԥысуаз аицлабрақәа ихы рылаирхәуан, изныкымкәа даахьан аԥхьахәқәеи адипломқәеи иманы. Ашколтә ԥышәарақәа аиҭомызт, ихы дақәиҭыртәуан аицлабрақәа ахьимаз азы. Нури аиашьа заҵә диман, раб амилициараҿы аус иуан, дполковникын. Арԥыс иабҿырԥштәыс диман, уи изанааҭгьы алихуеит. Нури дҭалоит СССР аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәыз Ленинградтәи ауниверситет. Абра ашкол даналгоз, спорт, вольная борьба, кандидат мастер спорта ҳәа ашкол далгеит абратәи. Анахьхьи данҭала, институт аҿы там вольная борьба ыҟаӡам, самбо. Убра даннеи, самбогьы вольная борьба, даналгоз уже мастер спорта ҳәа. Усҟантәи аамҭа по направлению ирмышьҭози, 89 шықәса рзын Украина дакәшон Днепропетровск. Уаҟагьы ҩышықәса аус иуеит. Асовет Еидгыла анхыбгала, Нури аҩныҟа дхынҳәуеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭаҿы аусура далагоит. Урҭ аамҭақәа рзы Аԥсны аполитикатә еибарххарақәа иаҳа-иаҳа рыҽдырцәгьон. Еиҿыркаауеит Аԥсуа гвардиа. Уахь дагьиасуеит Нури. Гиви Камугович Агрбеи иареи убрахь курировали. 92-й год акаамеҭ Аԥсны ианазыҵасы, уа еиҳабыс диман Аршба Володиа. 1992 шықәса, август 14 азы Нури Багаҭелиа ԥшыхәразы Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазахь ддәықәҵан. Уаҟа Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә совет ар ала ишьақәгылаз агәыԥи иареи рыбжьара иҟалеит раԥхьатәи аидыслара. Нури ибзоурала КамАЗки 10-ҩык ҳаӷацәа иҭархан. Уи ашьҭахь Агәӡера мҩаду аанкыларазы адҵа иоуит. Иара аибашьцәа ари ацәаҳәахьы инаганы, тактикала ибзианы ахыхьчара еиҿикааит. Профессионалла иҟаиҵаз ашьаҿақәа ирыбзоураны аӷацәа рмашьынеи автобуси ҭадырхеит. 10-ҩыла агвардееццәа акгьы рылымшо иқәырҵеит. Ари иааиран ҳара ҳзы, аха рыцҳарас иҟалаз Нури ихы ақәиҵеит. Аидыслараан дазгашаз ахы иқәшәеит. Гиви Камугович излаҳаиҳәоз ала, Убра иааныркылт абарҭ атанкқәа. Аԥсны аиҳабыра абрахь иқәҵны иааратәы аамҭа роут. Дызҭахаз атанкқәа дырԥылт, аграната икын, ари аграната хәҷала атанкқәа изынкылозма. Иашьҭахьгьы ҩыџьаҟа, хҩыкҟа прикрывали, дҭахеит. Усоуп иҳарҳәо. Асолдаҭцәа имаз рызегьы абрахь, усоуп ирҳәо, чёрным ходом убрахь адачақәа ыҟан, амандаринақәагьы рыла идәықәиҵеит, шәызегьы шәхәы шәахә шәықәҵны шәца, шәаанымгылан ҳәа, солдаҭк дҭахаратәы иҟаимҵеит, рызегьы идәықәиҵеит, иара дааҳәын, абни автоматқәа кны, иҩызцәеи иареи атанкқәа ирҿагылт. Иԥсыбаҩ ақырҭқәа иргоит, аха ҩымш рышьҭахь аԥсуаа рацәажәаны еиҭнарыԥсахуеит. Са исарымҳәаӡеит, иаб аштаб аҿы дахьыҟаз иарҳәан, иаб дыргеит, абас дхуп ҳәа рҳәеит. Нас аҷкәынцәа раштаб аҿы иҟаз зегьы еицны иҩеин, арахь ақырҭқәа рганахьала дрыман. Уахь дыҟан, аха абарҭ ақырҭқәа рмедсестрак дыркын, абарҭ ҳаҳтәқәа обмен ҟарҵеит. Сыҷкәын аиҳабы дааганы, урҭ ҳара дыкҿоуп, ҳарҭ ара ҳалахеит, шьаҿак ҳзымнеиуа. Сыҷкәын аиҵбеи сареи абра ҳалганы ҳаргеит. 16 числоуп абра ҳаналырга. Нури аибашьра ианалага 24 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иара ашәареи ахьаҵреи ззымдыруаз дыруаӡәкын. Иҭоурых уаназыӡырҩуа иџьаушьоит. Аибашьра актәи амш, ахи аҵыхәеи ирыбжьаркыз сааҭқәак рыла илиршази ари аԥсуа рԥыс гәымшәа. Аӷацәа рҿагылара, аиҿахысра, атанкқәа раанкылара, аԥсадгьыл азы аҭахара. Ирацәаны ажәақәа зҳәоз иакәӡамызт. Абас дансыхәаԥшыр, исҳәар исҭаху иара идыруан. 24 ус иҳәеит, аӡә даазгоит иҳәан, 25 рҿынӡа унеи сҳәеит. 25 анухыҵлак, нас ушьапы уқәгылоуп, уҭаҳцәа ныҟәугаратә уҟалоит, сҳәан, аиеи иҳәеит. 24-гьы полнахь иамуӡеит. Абас ҳаиқәдырбгеит. Багаҭелиаа рҭаацәараҿы иахьа аҿар бзиа ирызҳауеит. Нури иашьеиҳаб ԥшьҩык аԥацәа драбуп. Руаӡәк Аԥсны афырхаҵа ихьӡ Нури ихьӡуп. Схьаақәа зегьы зхазыршҭуа смаҭацәа роуп ҳәа лгәырла дууп ранду аҷкәынцәа. Нури Багаҭелиа ихьӡ хьтәы нбанла наӡаӡа ҳҭоурых аҿы иаанхоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба илахьеиқәҵароу амш инамаданы Аԥсны жәлар рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Аибашьра ҳтәылаҿы ҩнаҭацыԥхьаӡа инеит. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа рхы ақәҵаны аҭынч ԥсҭазаара ҳзырхьчеит. Наунагӡа ҳгәы иҭазаауеит аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ҳәа азгәаҭоуп ааԥхьараҿы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит аиԥылара. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Шамба дидикылеит Аахыҵ Уаԥстәыла ахатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз рхеилак аиҳабы Игор Кокоев. Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Сергеи Мениало Игор Кокоев ихьӡала Сергеи Шамба ианашьан Уаԥстәыла ахьӡ-аԥша амедал. Сергеи Шамба аҳамҭазы иҭабуп ҳәа раҳәа иазгәеиҭеит. Ҳарҭ ҳаиашьаратә республикақәеи ҳажәларқәеи реизыҟазаашьақәа шырҿиалатәу, ишырӷәӷәалатәу, иуадаҩыз аамҭақәа рзы ацхыраара зхатә гәаԥхарала иааз еснагь иҭабуп ҳәа рарҳәоит. Ҳаԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рзы зхы иамеигӡаз еснагь ргәалашәара ҳацзаауеит, иҳәеит Сергеи Мирон-иԥа. Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар аҭынчреи аизҳазыӷьареи рзеиӷьеишьеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аӡбамҭала аекономикеи азини ринститут адиректорс далхуп азиндырразы аҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Фатима Камкиа. Аекономикеи азини ринститут зегь раасҭа иқәыԥшу усҳәарҭоуп. Уи еиҿкаан 2015 шықәса абҵарамза 10 рзы. 2017 шықәса инаркны 2024-нӡа аинститут дахагылан изаамҭаӡамкәа зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ Заур Шьалашьаа. Убри аҟнытә адиректор ҿыц иалхра хымԥадатәин. Фатима Гәырам-иԥҳа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус луан. 1996–97 шықәсқәа рзы Аԥсны аполитика азинтә ҿиара апрограмма аус адуларазы аҳәынҭқарра ахада иҿы иаԥҵаз аналитикатә гәыԥ далахәын. Фатима Камкиа Урыстәыла аԥсабарадырра академиа допрофессоруп. 30 шықәса иназынаԥшуа аҭҵаарадырра рҵаҩратә ус лнапы алакуп. Иааиԥмырҟьаӡакәа лхы алалырхуеит Урыстәыла аҭҵаарадырратә конференциақәа. Фатима Гәырам-иԥҳа 50 инарзынаԥшуа анаукатә усумҭақәа дравторуп. Ҳаамҭазтәи ахәыҷбаҳча. Абас ахьӡуп Аҟәатәи ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәа рзы имҩаԥгаз атренинг. Уи аҟны ашколқәа рынӡатәи аҵара-программа «Атеориа, апрактика» 50-ҩык ааӡаҩцәа ирызнаргеит. Апрограмма Аԥсны аҵара аминистрреи апедагогикатә институти аус адырулеит. Уи Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа хылаԥшра ҷыда аиҭоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иаарласны ахәыҷбаҳчақәа рҿы иалагалахо апрограмма ҿыц ҳаамҭазтәи азнеишьақәа рыла ишьақәгылоуп. Урҭ рхархәаразы ааӡаҩцәа атренингқәа ирхысуеит. Ахәмарратә формала имыруадаҩӡакәа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа дырҵара хықәкыс иамоуп апрограмма. Ари апрограмма еиқәыршәо ахәыҷы иаҳа изааигәахоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, избанзар ирхәмарны мацарала имҩаԥгахоит абас еиԥш иҟоу. Ари ахәыҷы дархәыцуеит, иара иаамҭа ианаалоит, иара ишьашәала иҟаҵоуп, ахәыҷы абызшәа аирҵара азыҳәан даара ицхыраагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ас еиԥш иҟоу атренингқәа ҳзеиҿызкааз, ари ааӡаҩцәа даара хархәага бзиас ирауеит, ахәыҷқәагьы ирыхәоит зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа. Иҳахәо абызшәа ҿиаларц азыҳәан убри ауп зегьы ҳзыдгыло. Сара ахәыҷбаҳчаҿы аус зуеижьҭеи 14 шықәса ҵуеит. Ахәыҷқәа абыржәы иаҳа иқәдыршәаз апрограмма иаҳа ирмарианы хәмаррала рызнагара садгылоит. Хымԥада, уи маҷк иаҳцәыцәгьахар ауеит, избанзар ари ҳзышьцылоу ахь ҳаианагар ауеит, аха шьаҿа-шьаҿала, хәыҷы-хәыҷла ҳазнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәыҷқәагьы иаҳа иазыҟауҵар ауеит, хаҭа-хаҭалагьы аус рыдулар ауеит, избанзар аматематикоума, ражәаҳәа рҿиара аганахьалоума, убыс аус адулара ҳгәы иҭоуп. Шықәсык аҩныҵҟа идҳарбо, нас уа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара, аӡӷабгьы аҷкәынгьы, нас зегьы ааидкыланы шаҟаҩ ааз, аматематика аганахьалоума, убыс зегьы алҵшәа шыҟало иаҳбарҭоуп. Ирацәоуп ааӡаҩцәа рхы иадырхәалаша аԥшшәыла иҩычоу асахьақәа, ашколқәранӡатәи аусҳәарҭақәа рааӡамҭацәа ргәынкылара иацхрааша, аԥсышәала ажәақәа рзырҵаша. 40-ҩык инарзынаԥшуа Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа 13 рааӡаҩцәа ргәы ацԥыҳәаны апрограмма ҿыц акәамаҵамақәа шьҭыркаауеит. Аметодистцәа иаҳа рхы иақәиҭуп, еиҳа ахәыҷы дырҿиаратәы, еиҳа абри абаҩхатәра аарԥшразы еиҳа дара ахақәиҭра рымоуп. Абас ҳәаақәак ирҭагӡаны ирымаӡам. Аҭагылазаашьа рызԥаҳҵо дара рхала рпрофессионалтә ҟазарагьы еиҳа идырҿиаратәы, ари иреиӷьӡоу жәларбжьаратәи аԥышәоуп, убри азыҳәан нас Аԥсныгьы ирыдыркылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҿыцрақәа ирзыԥшуп азыҳәан, даргьы ишрыдыркыло аабоит, убри азыҳәан даараӡа амҵәыжәҩақәа ҳнаҭоит. Аԥшьаша инаркны Гагра араион ала ҳалагоит уажәы. Абас еиқәырццакны, абас амҩаԥгара ҳаҿуп, аха зегь дыруп, уи зхаӡом ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избан акәзар, нас абри ахәыҷбаҳча цыԥхьаӡа ҳнеины убра излаҳалшо ала, убрагьы имҩаԥаагоит аколлектив азгьы билингвальный узышьҭоу абарҭ ахәыҷбаҳчақәа ҩбызшәак иҟараны иахьцо, русура ахьеиҿыбаауа, иахьақәыӷәӷәо акәымкәаны, аурыс бызшәа даараӡа нас ахархәара амоуп азыҳәан аԥсуа бызшәа иахәаҽуеит, убри азыҳәан убарҭ русушьа еивгатәуп, убри азыҳәан ари аметодика ҿыцқәа ыҟоуп, егьиуп, убри азы, ҳәарада, убри ахархәара аҳҭоит. Ахәыҷқәа рхаҭаратә ҷыдарақәа азгәаҭо, ҳмилаҭ рҟазшьақәа инарықәыршәаны рааӡара, адыррақәа рыҭара хықәкыс иамоуп апрограмма. Иара аларҵәаразы раԥхьатәи ашьаҿақәа рыҟаҵара иаҿуп. Цәыббрамза инаркны апрограмма ҿыц Аԥсны ашколқәранӡатәи аусҳәарҭақәа рҿы алагалара азгәаҭоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Ажәа лаҳҭоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳаугәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар, анырра анаҭалоит аладантәи иааиуа аҳауа ԥхарра зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 30 градус ыҟоуп, уахынла 15 градус рҟынӡа, араҟа аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 29 градус ыҟоуп, уахынла 15 градус рҟынӡа, аԥшаласратәы ҳҳәозар, 2-3 метр рҟынӡа, бжьаратәла 7 метрак рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ацәқәеиҳау рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, араҟа ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит, уахынла 16 градус ыҟоуп. Аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 14 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит ҭыԥқәак рҿы, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 15 градус рҟынӡа. Ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уахынла 16 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа ҽынла 10 градус ыҟоуп, уахынла 14 градус рҟынӡа, араҟа аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ацәқәеиҳау рҭагылазаашьа амаҵзура изланацҳауала, ҽынла 10 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 17 градус, уахынла 15 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 1-2 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 5 метрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы аманшәалара шәыцзааит, шәгәы бзиаз. Шәареи сареи ҳаибабоит уаҵәы, абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.